Rabbi, ya Allah Rabbi, bak Tuhan kito Nabi Muhammad, pangulu kito wahai sahabat di kolam sudaro, assalamualaikum, basamo kasidah. Mulonyo kami nan Allah datang di tampat tibo sunah, lah panuah di urang. Lah sudah pulo takambang, oh, tirai langik-langik, lah sudah datang sagalo lampu, lah sudah pasang niniak jo mamak, lah pandai batinggang, mananam rupiah 1 juta, tangga manati, sinyo jo pinang, tambah lagi timbakau jo rokok, kok ado paranti lah saelok, duduaklah barokok, makanlah basantok, sagalo sian lah talabiah. Raso mandanga bunyi nan elok, di sikolah kami ka kumari sansai, ka mangaji adat, di kami tak pandai, di sikolah ambo tak tapakai, sabalun nagari ado babalai-balai, tapegang di pangulu, mati jo pagawai. Di sikolah kami ka kumari rami, ka mangaji sarak, alai motohi di sikolah lamo, sarak rapati, sabalun nagari ado bamusajik. Oh, tapegang dek bilal, imam jo khatib. Iyo, tak kok bacino manjua minyak, iyo, tak kok manumpuak garam-garam. Iyo, tak kok ado untuak tasapi ka dalam lubang jarum pinjai. Sabuah lagi pasan pangarang, kok jauah bajalan. Lah banyak dipandang, lah banyak dirasai, umua bapanjang, mukasuik diri nan kamari nan datang. Handak manangakan curito silawek dulang, antaronyo kami nan duo pasang. Oh, kana Arjuna jo Sina Marapi, ka lah samo datang, basilawek dulang di nagari Singgalang. Oh, kok silawek kami dimisalkan urang, baibarat balai, kota Padang Panjang, balai nyo rami pagi jo patang, baibarat bendi jo kareta royang, nyampang kuado. Urang nan manompang bia ka pai atau ka pulang, nak babenti rancak, nak bakusia bujang, kudo nan gapuak, lari nan kancang, dek Sina Marapi untuak nan malang, bendinyo buruak, kudo patah pinggang, lari nan ikuik dek panyakik jo malang, oh, baitulah kato. Iyo di malam nan sakarang. Dengan bismillah. Itulah jalan. Oi, sumbayang. Lah sangaik bodohnyo urang. Nan nyo sangko tu, dah kumbali bujang. Duo kali nan dunia takambang, hanyo sakali bujua jo malang. Mano manembak, raso jo tidak, masih salako, tatapi diolah. Jo galo-galo, baik manyanang, tapi ko indak jo apo ka tingga. Tanggalah ambo lah dibawo pulang. Kiri pandang, oi sudaro. Iyo, itu manusia nan dengan lah agamo. Binatang jon pasuruhnyo sajo. Itu manusia, oi, indak jo agamo. Manusia apo namonyo kito? Buliah dicari, Cino Bulando. Sangaik kuaiknyo mamegang agamo, agamo urang kafir di kaum Bulando. Mangapa api atau balun? Kito Islam lai sudahlah tantu. Indak sumbayang ilmu agamo manusia apo namonyo itu. Islam tak abih, tapi tak tantu. Jadi banamo manusia aku. Dalam narako, badan taburuak. Tapi mamangga ka manjadi abu. Pikiri bana, oi dunsanak. Hidup di dunia mangatokan lamah. Mangatokan sanang, ameh jo perak. Suko, suko galak jo anak. Sumbayang sakali tidak, itulah urang nan dibobonga dalam narako, badan tacampak, pikiri bana. Maso sekarang, kabanyakan ubat di maso sekarang. Janji-janji babuek sumbayang di tahun ka muko, di bulan ka datang, aro di anak sabalum gadang. Anak minantu baraso ka pulang. Samantaro bajanji nyawa lah hilang. Narako badan tabangga, pikiri bana, oi sudaro. Iyo, adapun kasiah ampek lah parkaro. Mohonnyo kasiah labiah kapado harato. Iyo, lai kaduo kasiah labiah ka tulang labiah sudaro. Mohonnyo kasiah labiah ka tampek nyo nangko. Oh, di tampek lah lalai yang tabak mano. Ampek lah nyo kasiah labiah ka amalan dan iman. Iyo lah di dalam kubur lah lalai manjadi kawan. Malaikat iyo hanyo lah malapehkan. Mananti lah kiamat lah datang lah kan Tuhan. Hari kiamat apobilo lah tibo. Iyo, amal dan iman lah laki sukiro. Manjawab tanyo. Apo nan tibo. Amal apo titian lah diajo paliaro. Siratal mustaqim. Amal titiannyo. Nan salamat badan lah dimasuak ka sarugo. Kabanyakan umat, polah di zaman kini. Iyo, balabiah bana. Patuik nan lah dua ko diganti. Iyo, jo kalau gitu lah kenal sampai mati. Iko lai rajo ka panah mapari, kain nan putiah lai indak balagi. Tigo halainyo sajo iyo indak balabiah. Itu namonyo lah sangkito nan buliah. Awak nan payah dek urang tu nan buliah. Oh, kito anak pangajian. Oh, sakian lagi. Sakian dahulu di kami nan baduo. Yo, teh maka sambuangan lah dengan putuih kaduo. Sambuanglah dari kami baduo. Nan ko senteng nan apabila lah jadi muko basamo. Sabagai nan pambukaan lah dari kami baduo. Kato sabagai sambuangan lah turi-turikan kito. Panah Arjuna urang bari banamo. Sabagai lah tuan rumah lah pado malam nangko. Iyo, batampek lah di luang. Dek kami ko nan dek tampeknyo. Beberiak kami yo khatam Quran. Anak kamanakan kito. Nan alah nan iyo, nan berlangsung iyo, lah di siang jago. Alah diarahkan di jang kampuang dek kito nan bana samo-samo. Kalau yo tadi malam kini. Kasudah nan iyo melanyato. Ibarat nan iyo lah dibuat. Alah silaut dek dulang nangko. Antaro singayo dek barapi panah Arjuna yo dek basoso. Kan itu tukang iyo nan silawat ka bamain pado malam nangko. Tatapi yo malam kini. Sudah iyo nan melanyato. Bakato nan iyo protokol. Sabanta lah denyo jago. Malam nan indak dapek ditolak, mujua ndak dapek diraianyo. Iyo nan mujua sapanjang hari, malang sakijok nan dek matonyo. Walaupun di dalamnyo ka mujua, dek malang kini yo dek tatimpo. Alah samo dibari tahulah dek kan bana, dek mak labai nan sana banta jago. Di dalam acara yo lah hiburan, iyo nan di luang nangko. Salah seorang masyarakat Singgalang, tapeknyo lah di luang nangko. Lah mandahului ka salangkap iyo, dek nan kito nangko. Alah kini japuiklah denyo bana, dek urang iyolah dek nan punyo. Alah bakudanglah denyo bana kapado Allah yo nan kuaso. Lah tibo nan iyo, dek janjian, iyo akannyo tibo dek inyo. Di angin iyo, dek batiuik, di ombak basabuang yo dek namonyo. Yaitu dunsanak lah denyo kito, Amri Imran yo dek namonyo. Memang iyo manuruik dek kabanyo, salah saorang guru yo ngaji guru. Guru nan iyo nan lah TPA, iyo kaba iyo lah baitu. Kami dari tukang yo dek silawai, walau yo tukang yo lah curito, mangucapkan bela dek sungkawa, atau bapulang yo dunsanak denyo kito. Semoga amal ibadah baliau ditarimo iyo dek Tuhan kito. Diampuni sagalo denyo doso, baliau nangko nan dek andaknyo. Ditarimo amal ibadah salamo di dunia denyo nangko. Oh, tibo nan iyo, di nan sampi, dilapangkan tu dek andaknyo. Kok tibo iyo yo di nan rangek, dibari kasajuakan andaknyo. Kok tibo iyo, kahausan, dibari iyo dek minumnyo. Di tampat iyo lah dek baliau di sisi Allah yo nan kuaso. Oh, baliau. Baliau kini nan alah tanang, bapulang kapado Tuhan kito. Nan paralu kito dek pikiakan kito nan iduik jo kini nai ko. Lagi urang ditinggakan sanak sudaro, adik Imran dinyo nangko. Ibainan iyo, ketabahan iyo, kasadonyo. Dibari keikhlasan dek andaknyo, malapeh iyo lah dek andaknyo. Iyo, baitu yo malah doa dari yo tukang curito. Indak iyo sinan nan di barapi, nan sadang nan iyo nan bakarajo. Kini dek ari batambah malam. Kini pandang iyo nan lado mato. Minum lai batambah rami. Urang lagi tu nangko. Ado yo tuo yo dek bamudo, anak-anak si unyil-unyil dulu. Ado lai samo nan lah barhadir di surau dek luhung malam nangko. Walaupun nan datang yo dari Sidabu, walau nan datang dari layanyo. Biak datang dari ladenyo gantiang dari Solok kan ado pulo. Walaupun nan datang dari odenyo bawah, nan dari ateh lah maluncur pulo. Biak nan datang dari denyo layah, walau nan datang dek dari koto. Walaupun nan datang dari Sikaduduang, iyo lah babundung pulo. Biak nan dari onde Padang Panjang, Kandang Bukuak ko lai ado. Biak nan datang yo dek bahonda, walau nan datang yo pakai oto. Biak baoto lah denyo sedan, walau manyalek jo oto puso. Biak nan datang yo dek Avanza, walau nan datang jo Kijang Komando. Biak baoto L300, walau dek oto Nissan Terrano. Walau nan datang jo Kijang Super, walau nan datang jo Kijang nan lamo. Biak bahonda nan Supra Fit, walau bahonda Yamaha Mio. Walaupun datang jo oto Xpander, walau nan datang hai jo Pajero. Biak bahonda lah denyo Tiger, walau bahonda nan lah Mega Pro. Biak pun nan datang bahonda Nmax jo PCX yo ado pulo. Biak bahonda lah denyo Matic nan bamerek iyo nan di Vario. Walau bahonda iyo DRX King, walau bahonda Scorpio. Walau nan sadang bajalan kaki, walau mamakai sipeda unto. Nan gaek-gaek datang batungkek, nan tuo-tuo lah mamakai sipo. Nan gaek-gaek mandanga silawat, nan mudo-mudo nan mancari jodoh. Iyo, sanak sudari, ayo, haji baralek gadang iyo di lubuang nangko. Diundang dek tukang nan lah silawat, diundang dek tukang nan lah curito. Baitu yo mano yo keadaan, kalau yo alah mandapek jodoh. Baitu nan iyo lah meladoa nan dari dek tukang nan lah curito. Bia sinar lah dek barapi. Anak aduna bagitu pulo. Karano tukang nan silawat kini sarajo bahelo. Lai samo-samo lah berhadir di dalam surau dicinto. Ado topan lah Singgalang, Singgalang Jaya mungkin ado. Lai samo bamacam-macam, musik tangkai lai ado. Nan bakopiah nyo Haji Mak Haji Katik iyo dek galanyo. Alah pulang nan lah dari Makkah, dari tanah nan sucinyo. Sajak baliau naiak haji nan si sumuik lah mulai dak ado. Tapi lai nan bakilik, nan lai sabana bacahayo. Lai iyo, mamancar Nur Muhammad ka mukonyo. Talabiah nan Buya Labai nan lai gagah dipandang mato. Oh, karano Buya Labai lah lamo indak iyo dibasuo. Manjadi iyo lah protokol pengurus di malam nangko. Lai alah iyo maundang lah, lai tukang lah itu, itu. Iyo dari Sinar Barapi, Banyak bagitu pulo. Ado pulo Sutan Rajo Intan lah dari sumando lah dituang nangko. Sabagai rajo tanang baliau salamat tajago. Memang iyo tarimo kasih kami ucapkan tarimo suko. Iyo, kasih lah dek undangan lah dari sanak nan sudaro. Iyo, renang lah dek baru buah. Iyolah, sumalam juo. Lai batambah iyo nyo malam. Batambah, batambah sero. Nilai tantu iyo diarah, tantu diarah lah irama sero. Kini jo irama padang pasir. Nan manapaskan iyo agamo. Ajo irama sanjungan Nabi, sanjungan Nabi dek iko dulu. Iyo nyo dulang, giliang kapalo den kami cubo. Salim wa salim ya Rabbi, ala Nabi ya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana, ya Habibi, nantilah kami kemudian hari. Ya Maulana, ya Habibi, ya Habibi, nantilah kami kemudian hari. Kalau lah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Kalau lah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Ya Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana, ya Habibi, ya Habibi, nantilah kami kemudian hari. Ya Maulana, ya Habibi, ya Habibi, nantilah kami kemudian hari. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Itu irama sanjungan Nabi. Iyo kami nan lah baduo. Memang sebagai hiburan. Jago-jago mato. Atau sebagai ekstranyo di dalam mangambang curito. Atau sebagai acar-acar, walau sebagai intermezzo. Dek karano danyo kito sari dibasuah, jarang yo dibatamu. Iyo lah kini tampek nangko, talabiah yo lah di lua, oh, di surau yo denyo kito. Pado nan malam kini lah dapek kito batamu mungko, antaro masyarakat iyo jo tukang nan lah curito. jo malam bana jago-jago. Lah rumik lah kamari nyata, lah senyap lah kamari bedo. Di dalam dibahibur, ado barita jo duko cito. Buliah kito dibahibur, asa jaman culok ka talingo. Bagitu nan di acara, kito nan di sana malam dangko. Bagitu di acara, pado kini iyo denyo nangko. Maklum nan lah sekir lai ka dalam lah denyo sajo. Kini dibari hiburan jo irama nan agak slow, irama agak sendu, agak yo maibo-ibo. Kalau di Datuak iko bana yo saleronyo. Irama lah urang Jambi atau irama lah Muaro Bungo, irama lah Kurinci atau irama ne urang Bangko, irama Muaro Berlian atau irama ne urang Tebo. Jo irama denyo ini, oh, kisah seorang jando ditinggakan dek suami karano alah yo mandiang ko. Suaminyo alah wafat, anaknyo tingga dek balimo. Tingga nan lah di kampuang, agaknyo lah di tapi rimbo. Iduik bakalam-kalam, lai balaku ne togok sajo. Di sinan lah denyo namuah manitiak nan lah sini aia mato. Ai takana lah jo anak nan kini ado yo dek balimo. Anaknyo duo jantan, tigo dek batino. Satiap yo tiap anak, okak bana inyo dek kandaknyo. Kandak nan paliang tuo mintak kuliah yo ka Kairo. Kandak anak kaduo mintak sikolahnyo ka Bulando. Kandak anak nan katigo mintak balikan tu Honda Mio. Kandak anak nomor ampek mintak nan iyo lah baparak alado. Kandak anak paliang bongsu agak bana inyo dek bunyinyo. Satiok anak manangih, kilo mamintak apak baru juo. Anak ditinggal ayahnyo, mak lah ditinggal bapak. Hiduik di tangah dusun, mak balaku indak baminyak. Hiduik di tangah dusun, mak balaku indak baminyak. Ai pagi turun ka ladang, siang turun ka sawah, malam mako merewang, mak takenang lah di maso susah. Malam mako merewang, mak takenang lah di maso susah. Anak manangih, hati ku raso ibo. Takenang di maso dulu, mak maso ayah lai ado. Takenang di maso dulu, mak maso amak jo apak lah baparak alado. Lai nan dicari gantinyo, hati ko ralang nian. Anak lagi mangenyam, mak luntang salah jambiang. Anak lagi mangenyam, mak luntang salah jambiang. Mamintak kapado Tuhan, tabahkan hati kami. Manjalang anak gadang, mak mintak murah lah rezeki. Manjalang yo anak gadang, oh, di Singgalang mak dapek laki. Irama lah Muaro Bungo atau irama dek urang Jambi. Jo irama lah nyo ini, irama lah matian laki. Alah samo dibarikan ayah lai sarato umi. Walau iyo nan jantan-jantan, walau urang nan padusi. Iyo dari lah pemuda, walau dari nan pemudi. Walau kandak angku imam, walau suci. Dia nan sadang marando, alo nan ka dinyo gadih. Kini mari tukang dagang. Sirekan kito. Kapado panah Arjuna, urang bari banamo. Tolonglah sambulah nan lah sasudah iko. Buat nan rancak nan jula-jula nan sero. Di sambil bakandak irama balabuik juo. Maaflah kami pintaklah kapado nan tuo-tuo. Jangan nan tuo-tuo sampai manggarik si sumuinyo. Baa malam kini malam kito bajago-jago. Malam lah hiburan iko bana yo de namonyo. Tapaso dibari kandak si bunyi karano raminyo ari sanjo. Kalau di tangah malam nak bunyi mambuek angko limo. Hai marano nan marano. Kita jujur sangka apa-apa. Magano lah magano, jujur sagak bamo. Laku ami-ami, bilalang lah kupu-kupu, maojek lah tigo agi, dapek pitih 3.000. Ai, lah ami-ami, nan bilalang lah kupu-kupu, lai dahulu nak ka babini, urang silang nak katuju. Laku ami-ami, bilalang lah kupu-kupu, mak labai nak tambah bini, tapi talonnyo banyak kutu. Ai, ko ami-ami, ko bilalang lah kupu-kupu, mak labai ko batambah bini, tibo di rumah kan pakai sapu. Hai, magano. Magano lah ka jujuang sangka bahamo. Magano lah, magano lah ka jujuang sangka bahamo. Katiko den bapitih, kau bilang udah sayang. Katiko den bagigi, kau agiah pulo kiambang loyang. Hai, magano. Magano lah ka jujuang sangka bahamo. Magano lah, magano lah ka jujuang sangka bahamo. Lah kuat ami-ami, oh, bilalang lah ramo-ramo. Baa bujang nak babini, inyo takuik jo urang batino. Laku ami-ami, bilalang lah kupu-kupu, pemuda maraton pagi, ado udang di baliak batu. Ai, ko ami-ami, bilalang lah kupu-kupu, marantau ka tanah Jambi, lah dapek bini urang Kubu. Laku ami-ami, bilalang lah kupu-kupu, siang lah kanai kaki, kok malamnyo lah kanai tenju. Ai, ko ami-ami, bilalang lah kupu-kupu, batanyo kito ka Bu Sapri, bilo inyo jadi urang baru. Ai, magano nan magano. Ka jujuang sangka bahamo, magano lah magano. Lah ka jujuang sangka bahamo. Katiko den bapitih, kau lai golak-golak. Katiko den mancari, dek kuduak den nan kau lokak. Hai, magano lah magano. Lah ka jujuang sangka bahamo. Magano nan magano, lah ka jujuang sangka bahamo. Ai, ko ami-ami, bilalang lah kupu-kupu. Dek ulah pamiliah bini, lah dapek bini nan bagigi palsu. Laku ami-ami, bilalang lah kupu-kupu. Talampau pamiliah bini, tiro bini, lah camok tabu. Ai, ko ami-ami, bilalang lah kupu-kupu. Malang awak dapek bini, dapek bini nan bantuak hantu. Hai, magano. Magano lah ka jujuang sangka bahamo. Magano lah, magano lah ka jujuang sangka bahamo. Kalau diantang namuah panjang lah namuah jo bajelo-jelo. Mari tu kandakan kapado sirekan kito. Kapala ai punah arang bari namo nenek-nenek lah tolonglah sambuang sasudah iko. Sambia batanda babuek juo nenek-nenek jo padang pasir iko namonyo. Padang pasir Minang kan jadi juo. Dunia isuak akhirat nenek-nenek. Samo dipakai kaduo-duonyo. Samo dipakai kaduo-duonyo. Jangan elok pasangan ni, nenek-nenek, nak tarang jalan ka sarugo. Nan tasangkuiknyo ka patuju, nan tasangkuiknyo ka patuju. Sangkuik alek ka pakai-pakai, nenek-nenek, kaputusannyo ka Allah juo. Kaputusannyo ka Allah juo. Masalah padi di tangah sawah, nenek-nenek, dimakan pipik si buruang bondo. Dimakan pipik si buruang bondo. Indak bakulik, indak badarah, nenek-nenek, hanyo kulik mah samato-mato. Hanyo kulik mah. Kami banamo Sinar Barapi, nenek-nenek, nan datang dari Guguak Pariangan. Nan datang dari Guguak Pariangan. Tantulah pandai mangana diri, nenek-nenek. Tantulah pandai mangana Tuhan. Tantulah pandai mangana Tuhan. Dari rumah ka Pariaman, nenek-nenek, jalan tarantang 3 kilo, jalan tarantang 3 kilo. Kalau lah pandai mancari Tuhan, nenek-nenek, alun dikato alah taraso, alun dikato alah taraso. Angku usia jo angku jamba, nenek-nenek, inyo basurau di Aua Sonsang. Inyo basurau di Aua Sonsang. Di mano Tuhan nan ka tampak, nenek-nenek, inyo mando tampek nan tarang. Inyo mando di tampek nan tarang. Lah elok mambalah buluah, nenek-nenek, di dalam buluah rotan baduri. Di dalam buluah rotan baduri. Eloklah elok mangaji tubuah, nenek-nenek, di dalam tubuah insan badiri. Dalam tubuah insan badiri. Urang Mulalo gilo babiduak, nenek-nenek, urang Sumani gilo basampah. Urang Sumani gilo basampah. Iyo lai gilo Umar Mungkalu, nenek-nenek, lah Tuhan di diri nan batanyokan. Di diri nan batanyokan. Baraki-raki anak urang Bayang, nenek-nenek, baraki ladu ka Kurai tadi. Baraki ladu ka Kurai tadi. Sabana basakik takah sumbayang, nenek-nenek, ko indak suci muluik jo ati. Ko indak suci muluik jo ati. Yasan Husin si anak Ali, nenek-nenek, mati baparang fisabilillah. Baparang fisabilillah. Sajak paningga si diri Nabi, nenek-nenek, kamolah banyak nan barubah. Kamolah banyak yo nan barubah. Nasi haruih bari bahulu, nenek-nenek, diambiak urang barunciang kala. Diambiak urang barunciang kala. Kalau lah lauik jadi parahu, nenek-nenek, di mano juo itu ka karam, di mano juo itu ka karam. Batang batuhai jo batang talang, nenek-nenek, samo bamiang kaduo-duonyo, samo bamiang kaduo-duonyo. Lah pungguang nan disumbayang, nenek-nenek, impak musajik bamaliang juo, impak musajik babaok juo. Kain basah dibaok mandi, nenek-nenek, sasudah mandi dibaok pulang, sasudah mandi dibaok pulang. Ibadah dibaok mati, nenek-nenek. Bini nan kami dilamar urang, bini nan rancak disuntiang urang. Oh, bana-bana karambia mudo, nenek nan sabalah makan dahulu, nan sabalah makan dahulu. Bakaja-kaja masuak sarugo, nenek tukang silawat paliang dahulu, tukang silawat nan nomor satu. Lah di ujuang silawat ado garah lah dari kami baduo. Dari sinar lah barapi panyudahan lah kato-kato. Garah-garah dari patantang lah garah-garah konco lamo. Dari iyo nan takana lah dari tukang nan curito. Alah tapi usahlah dunsanak lah baego salah tarimo. Maklum garah lah garah kami hanyolah dimbuluik sajo. Kawan dipuruak sorang lapau di iso anak lah mudo-mudo. Otak kawan ka langik ijau, rokok kawan basantuang juo. Iya. Rasul.